Allá en Tlaltizapán, el Partido del Trabajo lleva como sus candidatos, o más bien como su candidato a la alcaldía, a Joaquín Carpintero Salazar. Usted ya lo conoce, él ya fue presidente allá en Tlaltizapán, quiere ir por un segundo periodo. Lo acompaña Aide Alvea Rodríguez en la sindicalía y los regidores son Rafael Mendoza Rojo, Esperanza Juárez Mérida, Mario Flores Rodríguez, Leticia Alcocer Vázquez y Faustino Perdomo Valdés. Son los candidatos del Partido del Trabajo a la presidencia municipal de Tlaltizapán.